Dyma ffilm Ysgol Eifion Wyn. Da ni wedi animeiddio stori y siarc ym Mhwrth Madog. Ac mae Gwyneth Glyn wedi cyfansoddi can i adrodd y stori. Dyma hi i adrodd y hanes. Mae hon yn stori ges i fy magu yn ei chlwad o hyd ac o hyd gyn fy nhaid, David Glyn. Ac mae hi'n stori wir am ddau o fy hen ewythrod i. Dau hen uncle oedd yn llongwyr yn Borthygest, sydd ddim yn bell o gwbl o Borth Madog. Ac be ddyn nhw'n wneud fydda adeiladu llonga o na weithdu mawr yn Borthygest. A dyna oedd ei gwaith bob dydd nhw, ond oedd well gen nhw fynd allan ar y môr ar y tonna mawr. Beth wnaeth ysbrydoli chi i sgwennu'r gân? O'n i wedi clywed y stori yma gyn fy nhaid, David Glyn, gymaint o weithiau. Ac o'n i'n meddwl bod hi'n stori wych. Ond o'n i'n meddwl, wel, sam lot o bobl yn gwybod yr hanes yma, a sam lot o bobl yn mynd i gael ei chlywed hi. Ac o'n i'n meddwl bod sa sgwennu can yn gwneud dau beth mewn ffordd. Un, yn ffordd o rannu'r stori efo pobl eraill, efo pobl eraill yn cael mwynhau'r stori wych yma. A hefyd, yn ffordd i mi gofio'r stori. Achos oedd yn haid yn dweud bod matha straeon, a fedrwn ni ddim i cofio nhw i gyd, ond trwy sgwennu'r gân mae am y siarc, oedd hi'n ffordd i fina hefyd gofio am y stori. Dau farw'r dewr, dau frawd di reidus, oedd yr hen ging a gowen gryffus, yn caru'r cwrw, yn bwyn ar cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o ha, a'r hwydyn drymion, ar ddalfan goeth o benwaig gwynion. Mi welsant godyn tra gwahanol, yn gawr o gryndod yn ei canol. Bedd iawn nawn ni ar cradur yma, rownio nôl yng nghol y tonna. Mi iawn ag o i dref Porth Madog, mae hwn werth mwy na 500 pennog. A dyma i godi ar ei sgwydda, a chodi pabas o hen hwylia, a bod mor hi a chodi ceiniog am gipgo sydyn o'r sgodyn enwog. A dyna hwyl a dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port, a phawb yn heidio o bob lle i gael ei dychryn yn y dre. Wel, dyma'r dalfa, ffeindia stalwm, awn am y fflis i wario'n ffortiwn. Mi oedd hwn gwrw am y gora, a mi nawn i fwy o bres yn bora. Ar doriad gwawr daeth bloedd y plismon, chodwch y cenna ar ych hunion. Erioed ni brofais y ffasiwn frewdod, mae port i gyd yn drewi o bysgod. A'i penna'n drwm rôl noson hegar, mi gladdon y siarc yn ddifn yn y ddeiar. A darfu'r hwyl darfu'r arian, parhaiwn ar hanes rhwng miriau'r dafarn. Parhaiwn ar hanes rhwng miriau'r dafarn.